nakhule kwakhe nenziwa ezi zicaka zokuyibhedesha into emhlophe phofu nina nintsundu ngebala ndingakubuza nangokuba xa kuthe cimelani kuyathandazwa lo mntu ucengwa ukuthethwa naye ubala njani apha phambi kwakho ukhona mntu onothixo omnyama xa icimele nonke nibona laa mfanekiso intweni yani nidla ngoyibona lo kuthiwa yi-last supper last supper engqongwe ikwavi yakhe etafileni ingumzobo owazotywa ngo-1508 uzotywa lo mntu kuthiwa nguye sele wabhubha kwisithuba seminyaka eyi-1508 luzobayo uqikelela lo mntu uba wayekhangeleka ngolhlobo nesityisa intloko sowutshilo uba umawawo